Hoy vinimos a pescar de noche. Vamos a ver cómo nos va. Ya salió la primera. Ahora la vamos a devolver y continuamos. Acá tengo la carnada, el equipo. Esta caña la tengo para ver si sale alguna carpa. Y después esta, las que uso para las tarárigas. El segundo de la noche es un bagrecito. Gente, metimos otra taru más. Ahora la vamos a devolver. Metimos la tercera. Esta sí es la verdadera taráriga. Cada vez salen más grandes. Hermoso. Al agua. Esta sí que dio una linda peleadita. Pero a ver. Sigue estando con todas las pilas. Bueno, con esa me despido. Nos vemos en la próxima.